Þetta er hún velkomin. Takk fyrir. Lífið er kabarett. Já. Þú hlýtur að geta tekið undir það. Já. Lífið er leikrit. Sum eru stutt og skemmtileg. Önnur löng og leiðileg. Og allt er á milli. Það er svo gaman að því að skoða efni með þér úr safni sjónvarpsins. Það er endalaust og það segir okkur hvað ferilliðin í rauninni magnaður. Bæði sem leikkona og söngvari og við ætlum aðeins að njóta þess með þér í kvöld að rifja upp svona helstu brotin og ég veit að sum þeirra svona er ekkit endalega ofralegði í huga þeir í dag. Ég man ekkert. Þú segist ekki munari. Þannig að þá komum við bara dáttuð óvart í kvöld. Það er, þeimar, hvernig er að sjá þetta atrið? Skrítið. Maður hugsar aumingja börnin sín til að sjá þetta. Þú virðist hafa verið jafnvíg á gamanleik og dramatískan leik, er það ekki rétt? Ég fór strax í dramatík. Já. Mér langaði að leika meiri kómik. Þú langaði að verða gamanleikum? Já. Sem þú varst? Já, á sumuleiti. Það var eitt áhyggjuefni sem þú hafðir. Svona þegar varst mjög ung, það var röddin þín og þú lýsir því fyrir Gísla Martin í þeim áhyggjum þegar þú komst í Laugardalsþáttinn til hans. Við komum að sjá það eins og heyra. Ég til dæmis bara eitt af því sem að ég vissi mig sjálf á mig að röddin mín lá svo hátt. Ég talaði svona þegar ég var í Metto. Já. Og hérna lagði svona ægilega hátt rómur og það gengur ekki. Það verður einhvern veginn að ná henni niður, sko. Nefnir enginn að hlusta hana svona. Og hvernig tókstu það? Bara með hérna, raddtækni, nei, svo þjálfa maður þetta. Já, já. Nærinni niður í brjóstið og hérna, þegar fólk spennist líka upp, þá verður röddin ennþá hærra. Emmi. Og þá eru þetta óþolandi. Já, það gengi ekki svona þætti til dæmis, fólk er að stilla sjóvarpur sín einhvern veginn. Ég finnst við að nýtt mér þetta stundum á ferlinu, tala sem. Já, já, byrju. Þú talaði nú frekar hátt í fyrsta hlutverkinu sem ég sá þau í, sem var hérna... Hryllingsbúðinni. Já, sem var Auður í Hryllingsbúðinni. Já, já, hún er... Það sem mér fannst þó alveg vera stórkostleg, ég man bara að ég kom alveg frá mér numinn og gleði út af þessari sýningu. Já, þetta var skemmtileg sýning. Já, er það ekki svona það sem að, ég veit að þú kannski vill ekki orða þannig, en er ekki hægt orða þannig að þú hafði svona slegið í gegn í þeirri sýningu? Jú, ætli sér ekki hægt að segja það fyrir utan náttúrulega sko þegar fólk fyrir í sjónvarpið. Já. Og þá fyrst finnst fólki maður að gera eitthvað. Já, veitú hvað var það fyrsta sem gerðið í sjónvarpi? Það var áramótaskaup. Og þarna er það að tala áramótaskaup í 1980-urinn. Já. Þegar skaupinu var stólið. Já. Þá er þau straumhvarf í mínu lífi. Hvernig þá? Sko, ég tók alltaf strætó. Fór í sund, fólk bennir sjaldi mig. Og að því að það hafði séð í sköpum? Já, og fór með ýmsa sketsa utan hann. Skulum sjá brot úr sköpunni 85 þegar sköpunni var stólið. Áramóta sköpunni stólið! Áramóta sköpunni stólið! Stjælu pati!
mjög vegar lög í vondum skó skó þú veist ég skilta vel hvað þú er sár Snjótittlingur Ingibjörg, eða þú vildi nú segja þetta orð fyrir okkur Snjó Tippi Ég þykist finna flík Hún þykist finna flík Bara eitthvað lítið og snjóræðilega Þrvóða Zó músach svíš, zanný zavizgóttja Viltu slappa af, mann, anskoti? Nú allir að hreyf, nú allir að hreyf Því nú var mér á því hreyf, nú láttu mér hreyf Þetta var æðislegur hópur sem stóðu þessu. Já, góður hópur. Það var voðalega gaman. Mm. Og það að vera í áramótsköpi, það var eins og halda jólin. Þeim er mánuðið fyrir. Já, það var sýning, mjög eftirmjöldu sýning. Þú lékst rauðmýr á matumina í sjálfstæðu fólki. Já. Og sem var sýnd í Þjóðleikhúsinu og Kjartan Ragnars leikstýri. Já. Við skulum sjá aðeins brot úr þeirri leiksýningu. Takk. Og nú langar mig til þess að tala við þig í trúnaði, Rósa mín. Já, frú. Veist þú hvers vegna ég giftist Jóni bónda mínum? Nei, frú. Faðir minn var þá útvegsbóndi í Víkinni og ég gekk á kvennaskóla landsins eins og þú veist. Hvers vegna giftist ég Jóni bónda? Af einskærum áhuga á sveitasælunni. Og þegar ég gekk með barn í fyrsta skipti, vitraðist landnámsfrömuður Íslands mér í draumi. Já, það er glatt, það segir satt, og sætt að eiga þar heima. Fram að þar í sýningu, þá komstu í til Gísla Martins. Og Atli Emir sem hafði samið tónlistina við þetta verk, hann kom og var sömulegis gestur og þá tókuðu lagið saman, við skulum að sjá það líka. Langt fyrir utan ystu skóa, árið sem að gulli fannst, einn bjó smiður út í móa. Og hans dóttir sem þú manst Einn bjó smiður út í móa Og hans dóttir sem þú manst Þetta var Klementínudansinn eftir alla heimi Og enn og aftur mættur í skemmti þátt til að flytja þetta lag Já. Þá komst í þátt sem heitir Milli Himins og Hjarðar hjá Steinólinu. En þá varstu með gest með þér. Já. Mastu þetta þig? Tvo. Þá varstu með tvo gesti. Bæði Hedísu Þorvald og Unnubirnu dóttur mína. Fjöxt, sko, Unnubirna söngi þetta með þér. En hún þurfti, var það ekki að fá ansi vel borga fyrir þetta? Blandi bóka. sko, hún fjökk aldrei blandi bóka. En ég sagði, ef þú syngur þetta inn á blötuna, þá skal ég gefa þér band í bóka. Langt fyrir utan nýstu skóa, árið sem að gulli fannst, einn bjó smiður út í móa, og hann stóttir sem þú má. Litla smáin, lofið fáin, litla
Söngferillin, hann er líka mjög flottur og skemmtilegur og blái hatturinn, hann hefur leikitt allt í stór hlutverki þínu. Já. Þau eru þú strax mjög vinsæl. Óbúslega gaman. Við vorum baðið vel og ég var allir að fjallu vel saman. Mm. Að sjá, eitt atriði, þið flytir núna brot úr Liljurósar rúmpu. Þetta ég og ég. Ok. Beðum þetta. Mér er kalt. Yljaði þér þá? Þér er ekki kalt. Jú, mér er kalt. Yljaði mér. Hann áli vittir og allt illi, sér í herðum frittli, því þáttur er frittli og tærið hann að lísmann. Hann stígur dansinn, ætver ansinn, álma meja bransinn, í húmi næturinn að felt ekkur rúpan á fansinn. Þar vilja seiða hann, þar vilja veiða hann, þar rauður loginn brann, þar veipa brokkið að býða. Þar vilja elta hann, þar vilja snerta hann, þar rauður loginn brann, lengi er nóttinn að líða. Það er annað atrið sem hefur með þessum frábæra hópi. Það var, og það var tekið upp á Kjarvalsstöðum í tilefni einhverju söfnun og ekki. Jú. Nú man ekki hver að var að vera safna fyrir. Með minn? Tónlistarhúsi. Það var að safna yfir tónlistarhúsi. Þið sungu lag sem að heitir Hrútafjörður. Já. Svo skemmtilegt. Og eftir það var Harpan reist. Já. Já, næstu. Út af því. Já, sjálfur, út af því. Reykjavík, nú er nóg. Nú fer ég heim með slitna skó. Borgar lífsins glís er lítils virði. Segðu mér satt, er þetta norðurleiðarúta? Já, já! Komdu þér inn, með allan farandurinn. Ef drífðu þig nú út við þetta norðurleiðarúta. Ökum af stað, og ekkert múður með það. Og svo er brunaður á Kjalarnes og þá upp í kjós. Hvalfjörðurinn glampar eins og sardinu dós. Og svo er allir reknir út í kant að pissa. Landslagið það stendur eins og stafur á bó. Stokkið út við neðavatn í pulsur og kó. Ofta vörður heini, hendur stríða skeiri. Honi Hrútafjörð í Reykjaskró. Þetta var alveg frábær hópur. Já. Já. Það var voðalega gaman. Náðið mikið. Og hérna... Já, það var spurningin um heimsfægð eða hætta. Við hættum. En það var eitt sem varst líka mjög duglu við, það var barnaefni. Og það er alveg óborganleg sena þar sem að þú leikur hundin Fjólu í stundin okkar. Þannig að svo sýna þér að það, þessi ágæti hundur á í svo djúpu samræðum við Pál Óskar. Skulum að kíkja það. Á íslensku má alltaf finna svar. Og orða stórt og smátt sem er og var. Og hún á orð sem geyma gleð og sorg. Um gamalt líf og nýtt í sveit og borg.
Þar vex og grær og dafnar okkar mál. Að gæta hennar gildir hér og nú. Það gerir enginn nema ég og þú. Það var síning 1993, Eva Luna. Já. Í Borgarleikhúsinu. Já. Þótti í rauninni mjög dært. Þetta hjart að setja þetta upp, verk, hlut á bók Isabel Allende. Fyrsta leiði sem fjöxt til að leikera hana í heiminum. Og hún sló í gegn hérna heima. Já. Þarna var Egill Ólafsson til að fengi til að gera tónlist og frá, hún var umdilt framar. Hvað fannst þér sjálfri? Mér fannst hún frábær. Svo margs konar, svo ígrund og falleg. Ég legg bæði, sko ég legg kynskipting. Byrja á því að vera maður sem er beita sér í konu. Kynnti mig það mjög vel. En Allende, Allende að Isabella, þetta var hugleikið. Hugleikið svo kvöl sem kynskiptingar velda fyrir að lifa í öðrum líkama heldur þeim finnst þið vera. Hugsar að þú vaknar alltaf í grímubúning. Þú myndir bara fara úr hún. Þú gerðir líka margt í sem þetta við gerum við og annað. Já. Varðandi þjóðvast í persónu sköpuninu sjálfur. Já, það var nefnilega þannig. Sko, við varum að prófa ýmislegt. Svo setti að mér stuttarakollur. Það voru bara voða sæn stuttastúlka. Svo leti ég sminkunum minna búa til hárkollu sem var með skalla og kolluvik. Svo leti framarinn við raksápu, kom þanninn á svið. Og leikst og sagði, Óli, viltu færa þig? Þá vissi að það hefði tekist. Það gælt að þetta var Óli hljóðmað. Sjáum aðeins brotum þessari magnaðu sínum. Selda flöy. En ég fyrir
þú varst að leit í allar áttir. Þú varst ekkert alltaf fastraðin hjá stóru leikhúsunum. Og þú varst alltaf, þú varst alltaf leitandi sem leikhúsunum. Já. Hvernig stóðu því? Þurftur þú frelsi eða fannst þú vont að binda þig niður? Ég veit ekki. Það var bara ekki tísku þegar ég var ung. Mm. Ég var dálítið sjálfstæð fekk það með móðumjörkin minni. Mamma og pabbi voru mjög sjálfstæð og róttæk. Mm. Svo það skipti miklu máli að prófa og velja sjálf. Ekki taka einhverju sem gefnið að vera hrættur. Er það ástæðan fyrir þú velur að fara í götulistahóp eins og Svart og Sigurlust? Til dæmis. Mm. Það var mjög gaman. Það var þetta merkilegur hópur. Já. Hvernig, sko, í rauninni gekk hann eingöngu út á að vera með götuleikhús eða? Til að byrja með. Mm. Svo gerði bíómynd. Mm. Sko Guðjón Pettersen og Kolbún Halldórsdóttir stofnuðu þetta. Mm. Svo gekk ég til liðs við þau eftir að pabbi dó. Svo gerðu þið bíómynd? Já. Mm. Sem er ákjálega lítið íslensk. Hún er bara ítölsk. Já. Hversu er það? Því hún er tekið þar upp. Það er íslenskur leikhópur sem fer sína götuleikhús á Ítalíu. Sjáum þú blómstrar í íslensku stúlkunni í ítölsku umhverfi. Það er áramatasköpið 1985, en það er nú ekki, það er ekki eina sköpið sem hún leikið í. Nei. Hún leikið fullt af sköpum, við skulum bara sjá hérna nokkuð brot úr fjöldanamöndum af sköpum. Jæja, góði landsmenn, þá er loksins komið að áramatasköpið sjónvarpsins. Margir hafa eflaust fyrirgefið. Hæ, flæ, dömubindin, veita mér fullkomið öryggi og frelsi. Þau eru mjúk og rakadræg, en umfram allt ósýnileg. Hæ, flæ. Þetta er Yrsa Þöll. Sæl, Yrsa Þöll. Sæl, fróði. Bless. Má ég byrja byrjandi? Gerðu svo vel. Já, það er þannig sko hérna á mínu heimili. Já. Það er nú yfir mjög gott mál. Já. En það vill svona brenna við. Já. Ef að eitthvað fyrir úrskeiðis hjá okkur eða okkur lendir illa saman eitthvað svona við segjum og grípum til svona Ah, shit! Skattalína, svaraðu mér og segðu mér í hvað útsvarið fer og til hvers borga ég skatt. Skattalína, segðu mér satt. Það er engin vandarleik í bíómynd, maður á bara að vera eðlilegur og til dæmis ef kemur eitthvað pæri til mín og langar svo til að nauðga mér og svona fyrst þá ger ég alveg og svo kannski vil ég það ekki og þá segi ég bara við hann svona til býti ekki að reyðga hann engul og nú er hann Jón á nýja bílum því nú er koma Jón. Þetta er svo skemmt. Já, en, ég hafði búinn stundgleyma þess. Ég veit það, þú ert nú búinn að gleyma þess með meira minna. En mannst að þú manst að sjálfsögðu þetta í því að lést Ingibjörg Sólrún. Já.
eftir. Sjáum hvernig þú handlaðir Ingibjörg Sólrún í sköpunum. Ég ætla að vera borgarstjóri næstu 4 ára. Að fara fram eða ekki, þarna er efinn. Fólkið vill mig, óvanir sínar bindur aðeins mér. Í borgjan sem á þingi trúið mér. Nú er allt breytt, gatan er greið. Hvað fannst Ingibjörg Sólrún sjálfur um þetta? Gaman. Já. Hún bað með um að leika sig, hún var að halda ræðir á sig. Svo fór hún í lyftuna, ég kom út, alveg slætt á hún og ég ger hún og sagði, ég glemdi að syngja. Svo byrjaði að syngja. Fólki held að hún var gengin að göflum. En hún hefur haft húma fyrir þessu? Já, hvort hún hafði. Þú varst í leiksýningu sem að var skrifað af Ólafi Hauki Símonssyni og Þórhall Sigurðsson leikstýrði, Þrek og tár sem að sló algjörlega. Já. Var erfiðar af leikana í beinni útsendingu sjónvarpi, var það öðruvísi? Nei. Breitt einhver? Begir Laðvarsson tók hann upp og hann bara komið þannig fyrir. Horfði á hann 2-3 sinnum. Svo bara komur einhver gamil fyrir, gerði bara kraftaverk. Sjáum þetta kraftaverk. Hún var með dimmblá augu, dökka lokka, dreymin svíf og yndistokka. Ég fjall í stafer, ég fekk hann að sjá. Ég ákvað mig á augabragði, órættur á gólfi lagði. Svo aðri skildi ekki í hana má. Fjórir kátir þrestir sátu saman á kvist. Vorljóðin sín sungu af list. Bæði söngum ást og unaðindi og ró. Húsi í björtum skó. Ef þú kemur hér, ef þú kemur hér, þegar kvölda fer, þegar kvölda fer, muntu heyra það, muntu heyra það, söngin sem ég vann, söngin sem ég vann. Byrjuðum þáttinn á atriði úr kabarett og mér langar að sýna þér annað atriði. Þetta er eitt af uppáhaldsatriðum Egils Eðvarssonar sem að það syngur um mömmu í kabarett. Já, það eru svo mikilvægar. Það eru svo mikilvægar. Arfin taka. Ég vil ekki fyrir alla. Mig að stiga. Það var skáðir alveg númer 1. Þú mátt segja hafa sannleikann. Því ég hef hann sem við
Hemmi. Ef þú hittir mömmu. Ekki orð. Segðu mér eitt, að þú lést í verki sem hétt Hægan Elektra eftir Hrafnhildi Hagalín. Þegar þú fær verk eftir íslenskan höfunda upp í hendar, skiptir það miklu máli? Já, það er meira ábyrgð sem fylgir því. Því það er frumsýning yfirleitt og þá skiptir sköpum hvort að verki deyra að lifir. Ef það gengur illa, þá vill maður ekki ráðstæðan fyrir því. Sjá, þá rífum við verkið. Þú lítur vel út í dag. Er það? Já. Minnst þú líta betur út í dag en í gær. Betur? Já, ennþá betur. Þú leist vel út í gær, en þú lítur ennþá betur út í dag. Og morgun lítur sjálfsagt ennþá betur út en bæði gær og í dag. En þú það? Kona á þínum aldrei alveg ótrúlegt. Þetta útlit er ekkert slor. Slor? Hvað viltu vita? Hvað viltu segja mér? Ó, svo þú ert herramaður. Ég er ekki vön því að kallmenn séu kurteisir við mig. Stúlka eins og þú. Stúlka eins og ég. Hvað með bíómynd eins og skepnan deyr? Já. Eins og ég. Þetta var í hvað, loðmynda fyrir því? Já. Það verður alltaf ævintýri. Já, mjög mikið. Manar lögin og tónlistin úr myndinni var gríðarlega vinsæl. Og þar syngur einn lagið Önnur og sjónarmið. Já. Það rífið það hans við það mér. Allur hlustum lamin gengi laufur heim til mín. Nó komið nætur gaman. Allur blár og marinn gengi barinn ástinn mín. Nauða þurfa að sofa saman. Aftur einn svegtur út í tilverun að fara með að þig. Aftur einn beiskur, hvað á að gera við ræfla eins og þig? Ætlar það að lofa að kýtla mig aldrei aftur? Viltu gjöra svo vel? Ætlar það að lofa? Þegar maður fer yfir ferilinn, þá sér maður að það koma sumnöfn oftar fyrir en önnur. Og þú vinnur til dæmis mikið með Guðjón Pilsen. Svo er það Hilmar Oddsson. Tvær bíómyndir með honum. Já. Eina, já. Kaldaljós. Já, Kaldaljós. Hvað lékstu í Kaldaljós? Ég lék ríku konuna sem að Álfur, ég er ekki Álfur. Þegar með til saumaskap sem mammans gerði fyrir hana og hann verður að gista þar til þess getur á óveður. Þá fellir snjóflóð á bænum og allir deyja. Laði hann hjá mér. Þá sleppur hann með skrekkinn. Svo er spurning. Ég var að drífa mig út af þér. Hver er þessi skrekkur? Ég man hann.
okkur að improvisera þetta. Mm. Því að við þekktum svo vel að hvort annan, ég og Yngvar. Við þurftum við vilt ekkert að leika. Þú og Yngvar sögur svo? Nei. Það er svona svo kallað jarðsamband sem maður hefur suma leikara. Sjáum, að rífum. Ég verð! Við skulum koma að fá okkur svolítið meira súkkulega. Ég skal hringi mömmu þína svo hún verði róleg. Gráta. Hvað það sem hringt í þér núna? Það bara var sem sannleikur. Hvað hérna? Hvað hann hefur liði mikla kvalir. Missa alla fjölskylduna þína. Árið 2003, þá voru grímuverlaunin veitt og þú hafði leikið í sýningunni Kvets sem að hafði vakið gríðanlega athygli. En þetta kvöld á grímuverlaunum sjálfum, það var svona dálítið örlaga kvöld fyrir þig. Já, sko ég fekk tvær grímur og það runnur önnin á mig tvær grímur því daginn eftir. Þá fataði ég gekk ekki heilir skóar. Þá uppgötaði sjúkdóminn. Fyrst til þetta verið allir skónum, það var ekki það skónum. Það var bara allir minn sem var að byrja að gefa sig. Hvað gerðu þér í framhaldinu? Ég sagði vinnuveitandar mínum frá þessu. Og þeim sem er þurftu nauðsilega segja frá þessu, manninu mínum og fjölskyldu og bestu vinum, svo bara þögðu við. Tók mér svona hálft ár að geta sagt þetta, kláraði að frumsýna þrjár sýningar, svo hætti ég bara um jólin. Svo byrjaði að leikst þeirra. Nákvæm aðeins að rifi upp þetta kvöld á grímunni. Charlotta Böving er tilnefnd fyrir hennar spyrjandi jómfrú. Edda Hérún Backman fyrir Hægan Elektra og Kvets. Mikið getur þú stundum valið sérkennileg orð. Halldóra Geirastóttir fyrir Sumarævintýri. Það er bara alveg svo varað. Harpa Arnardóttir fyrir End Björk of Course. Hann vissi meira um mig og mín æfir hér sjálf svo. Já, ég, þetta er bara allt sem hann kom í ljós. Getur ekki sér kýrðar í og Kristbjörg Kjeld fyrir Haldavilla. Ég var bara að horfa á þær. Hvernig var það? Hafði ég ekki orðið hérna? Það er ekkert merkilegt við það að horfa á kýr.
Edda Heiðrún Backman. Gott að halda því ættinu upp á núna. Varst þú þessu tíma algjörlega ómeðvituð um að væri með sjúkdóm? Já. Og grunar ekki neitt? Nei. Svo bara daginn eftir, þá var ég í stúdíói, þá stóð ég og lappi lítið mér ekki næst. Þá vissi ég hvernig bátur var búin. Var það ekki dálítið áfall? Jú, ég panikera svolítið og svo fyrir rannsókn. Það kom ekkert út af því, svo fór ég á námskeið út í Svíþjóð og eftir það námskeið fór ég til Umeå og þeir rannsökuðu mig. Og þá fekk ég vita hvað sælis þetta væri. Þú þekkti sjúkdómi vel í gegnum bróðinn Arnund. Hann greinist... Sko, hann greiðist 88. Mm. Það er 98. Ég greiðist 2003 og ég er ennþá lifandi. Hangi saman á líginni. Mjög viðkvæm. En er hann argengur? Já. Hleypir yfir ætliði, þannig að við vissum ekkert að þessu. En þú gast átt von á því? Það opnaði stærða mingið þegar hann var svo 95, þremur áður um áður en hann dó. Þangað til var talið að þetta var í gerfana. Sástu fyrir þeir að ferlið í sjúkdómi hjá þér er þið með svipuðum hætti? Já. En það hefur verið tölvöld öðruvísi? Ég veit ekki nema það. Ég tek ekki líf. Ég er algjörlega líflega laus. Og það bara lengi límið. Nógar hans að rífi upp með þeir viðtal við Arnund og þig. Já. Sko, Arnmundur hefur alltaf verið að segja leikrit alla daga. Hans sögur og frásagnar snild er mikil einstök, og alveg einstök. Ég hef sko verið með ákveðna ástríðu alla ævi og hún er svo að reyna að vera fyndin. Og ég held að þetta sé eitthvað fæðingagalli það. Já, einmitt. Ég mér eiginlega finnst dagur ónýtur ef að mér ekki tekist að fá einhverja til að hlæja. Og það er sennilega bara í andlitinu á mér að munnvikin þau komast ekki nema upp á við en ekki niður á við, sko. Arnmundur var lögmaður. Hann var leikrita skáld líka. Já, hann sagði sem betur fer fekkinu stúkdóm því þá geti einbytt með það að skrifa. Hann skrifaði verk sem heitir Maður í mislitu sokkum og uppalega settu snúður og snældaðu upp og síðan var að setja á svið Þjóðleikhússins. Já. Það er svo merkilegt við þetta verk. Það var tekið upp. Já. Á sínu tíma. Það var tekið upp semst á stóra svið Þjóðleikhússins. Já. Og þarna eru Gunnar Eyjólfsson og Bessi Bjarna og Árni Tryggva og svona Þóra Friðriks og fullt af stjörnum. Helga Backman. Og Helga Backman. Málið er það að þetta hefur aldrei verið sýnt Nei. Í sjónvarpi. En við skulum samt sjá... Það er endilega að sýna þetta. Það þarf. Því þetta er megin fyndið. Þetta er bráð fyndið. Við skulum sjá einmitt brot úr verkinu. Hvernig líður þér annars, elskan?
Ég er náttúrulega nervös þegar maður skoða það svona eins og kimbóttarhoss. Kimbóttarhoss, skemmtilega komist á orðið, vá. Góða kvöldið. Góð kvöld. Halldór Sæmundur Ólafsson, ég kalla Dóri eða Dóri Sæm, hver er maðurum í lífi? Ég Steindór kalla mig bara prívatnan út í bæ. Já, akkurat það er ekki ónýtt. Það er ekki ónýtt. Og hvaða prívatnaðum í lífi? Já, við vitum það ekki, bara einhver. Já, veit það, já. Já, já það er svolítið. Það er svolítið. Já, já, þú ert þá engin sérstakur. Nei, allir það. Ertu giftur? Dóri, nú hringir þú á lögregluna eins og skot áður en að konurnar okkar verða ástfangnar á manninu. Lögregla? Lögregla? Já, ég sagði það. Ef ég má leggja orði í bál, þá mér frekar illa við að blanda lögreglunum málið. Aðeins og stöndu, sko. Já, já, já. Sko, ef ég stoppið ykkur stafur út, þá þætti við betra við áður hvaðan ég slapp út og akkur ég gera því. Fyrr veit ég ekki hvort ég vil láta finna mig og fara með þá gattur því það er að fyrsta sem lögregla gerir það fara að blanda þetta í málið. Það er sem sagt hugsanlegt að þegar ég fæ minni aftur að ég vilji ekki láta finna mig. Við viljum bara halda áfram að vera týndur. Þetta veit ég ekki fyrir ég fæ minnið aftur. Núna ef ég ekki sloppa út, þá er ég hérna á mínum eigin vegum að kæra mig að blanda lögreglu og orðið. Meðan ég er að átta mig, skiljiði, ég bara verða þá minnið aftur. Gaman að segja þess að stór leikara. Jæja, margir komið undir græna torfi. Já. Mannsævin er svo stutt. Þú komst í viðtal í Kastljósi 2005. Þá varst að leikstýra Sölkuhölku og þá varstu búin að vera veiki svona tvö ár. Já. Þú varst svo bjassinn á að þarna væri lækning handa við hornið. Mér langar aðeins að rifja þetta upp með þér og við skulum heyra hvað þú sagðir. Við bindum svona mesta vonir við þessar stofnfrumurannsóknir. Nú, það er ekki nema þá helst trúabrögðin og pólitíkin sem kom í veg fyrir að þær rannsóknir geti átt sér stað. Þetta kemur ekki bara, sem sagt, hvað ég segi, þetta er ekki bara með MND að gera, Parkinson, MS, Alzheimer og allir þessir sjúkdómar. Ég undir högg að sækja hvað það var að þetta er dýrt að rannsaka þessi sjúkdóm og það er fáir með. Hún talar um að pólitík og trúabrögð síðan dvelast fyrir. Er þetta ennþá fyrirstaðan? Sko nei, Bush bannaði stofnfrumurannsóknir. Katólskan eða Vatikanin bannaði stofnfrumurannsóknir. Nú er bandaríkjamenn fatir á fullt og já, ég held að Vatikanin sé ennþá við sama eigasofnið. En ertu ennþá bjartsýn á að einhvers konar lyf eða hjálp sé handa við hornið? Já, sko, handa við hornið eru svona 20 ár, skilu hvað ég meina. Það er ekkert sem meitir í dag. En þá ertu líka að hugsa um þetta bara fyrir næstu kynslóður og börnum? Já, nákvæmlega. Þú talar líka í þessu viðtali, þetta var mjög áhugavert og skemmtilegt viðtal sem að tekið þarna við þig og þá talar líka eignarréttin, menn og aðeins að rifja þau upp með þér. Ég held líka að að mannkynið þurfi einhvern veginn að fara að taka einhverja skýra afstöðu og skýrara afstöðu til eignarréttarins, hvað er á fólk sem kemur hingað til jarðarinnar. Eigum við, þú veist, við erum gestir hérna í leikhúsinu og ég á ekki þessa stóla hérna. Ég get notað á. Ég þarf ekki að eiga og ég get slá eignmin á allt sem er í kringum mig. Ég fæ að nota það svo fyrir heim og ég geng vel þá til þess að næsti maður geti líka sest í stólinn. Ég skil ekki eftir hérna slóðin eftir mig. Ég geng vel og ég held að þessi hugsunaráttur sé eitthvað sem við verðum bara að fara til einhverjum hérna á jörðinni. Við erum gestir hérna í smá tíma og við verðum að skila jörðinni eins og við tókum við henni. Varstu þarna að vísa til einhvers ákveðu? Já, félagshyggju, hugsa vel alla, ekki að græða á einhverjum og neita borga þeim laun sem vinna verkið, neita hækka launin. Skiptir svo miklu máli að allir hafa nóti dýfs og skeiðar. Í gamla dag
þeir sem að grættu, grættu líka samfélagið. Þetta orði grættu, þau beist í græðiki. Það að græða er ekki slæmt. Það þýðir það, þú hefur tækifæri, einhver eiginleika eða hugsun, þess að peningandi komið til þín. Þú verður að deila þeim út, aftur til samfélagsins, alltaf að hluta af þeim. Því að fólki sem vinnur fyrir þig verður að nota þess líka. Edda, þó þú verður fyrir þessu líkanlegu takmarkunni, þá finnur þú strax listinni farveg og þú fer að mála. Já, sko, ég hef alltaf haft áhuga á málarlist. Fyrst leist mér nokkuð blikuna, því ég byrja að prófa. En mér fannst það gaman. Svo skánaði það þess. Svo bara koll af kolli. Derek Mundi hjálpaði mér, komast inn í félagið og er mér ráðgjafi. Svo sunni var svo Væsabell líka. Og já, gengur bara vel. Þú nefndi félag, hvaða félag er það? Mouth and Foot Painters. Það er hérna. Svo þittir að vera samþýtt inn í það? Ekki? Já. Hvað þurftir að gera til þess að komast inn? Ég ætla mála tímyndir af einu af þessu. Einu eftirmynd. Ég mali valdi eftirmynd eftir Susan. Og svo komu tvær konungar. Þessi ganga á skuggum að ég get ekki láta hendi það. Ég væri örugglega mála með minnum. Þetta er ótrúlega færni sem hefur náð á 5 árum. Já, sko, þegar maður stundar eitthvað, þá nær maður leikni, að lokum. Má ég aðeins bara spyrja í sambandi við sko tækni og síðan hugmyndin og láta þetta einhvern veginn gerast, þessar myndir sem kvikna í kolliðinum og verða að, er þetta eitthvað, er tækni 90% og hugmyndavinnan eða er þetta eitthvað sem að bara einhver einheild? Sko, ég veit ekki hvað það er hjá öðrum, en oft fæ ég hugmynd. Og svo þegar ég gera eitthvað, þá stundum hrúast þar upp eins og biðstöð. Ég er bara frýta með að grípa þær. Stundum svoleiðis, stundum er viss verkefni sem ég þarf að leysa eitthvað. Með lítum eða það geti gert upp í rúmi bara við að hugsa. Eitt af því sem hún fórst að gera þegar þú hættir að leika, það þú byrjar að leikstýra. Og hefður hvort þið er alltaf komið að því? Ég var marg búin að byrja um það. Ég fekk aldrei fyrir ég hætti að leika. Ég varð að krækja mér í góðan sjúkdóm til þess að fá að leikstýra. En voru ekki menn bara hrættur um að missa það á sviðum? Ég veit það ekki. En sviðin geta líka fengið leið á fólki. Það eru verkefni, þú leikstýrir verkið sem heitir Svik. Já. Hjónabandsglæpir. Já. Mýrarljós. Já. Það voru Salkavalka. Salkavalka, sjálfsög. Já. Var þetta, fannst þér gott? Var þetta alveg fullkomin framlegging af þessari leiklist að halda áfram? Gríðlega gaman, bara meira ábyrgð. Dákveða, þú veist hvað verður notað af handritunum og músík, samdi hana, hafði alltaf sem svona skiluði. Það er sami músík fyrir verkinu.
Myndur við leikstýra áfram? Ég get það ekki. Hvað stoppar þig? Röddin. Það heyrist ekki í mér. Nei, ég með ánægð með það sem verið að gera í dag. Ég rosalega ánægð. Að vera málari, þú veist það ekki að þetta hugsa þess neitt betra. Ég skil ekki dým verið að hafa leitt. Árið 2011, þá var heilmikið söfnu sem að þú í rauninni barðist allir fyrir. Hún var hér í sjónvarpinu og fór að safna fyrir Grensás. Já. Og mér langar þess að sýna þér brot. Þú varst í viðtali og það verið að bjóða upp skóna sem að þú lékst í Hryllingsbúðinni. Hryllingsbúðinni, sjá það. En þetta, væru til að selja þessa skó? Þetta er skóknir úr litlu hryllingsbúðinni? Ég lék 130 sýningar. Það sést nú svolítið, lúnir. Þeir eru dásamlegir og mér langar til að bjóða þá upp. Já. Já, fólk maður bjóði það núna. Já, fólk getur það hringt í 755. Þetta er ekta leðurskór. Mm. Það er engin táfíl úr þeim, bara mjög fín. Nú er alltaf satt svo duft í skóna. Já, alla skó sem ég hef leikið í frá byrjun. Þetta er auðvitað kjörgrípur að eiga. Já. Fólk getur hringt inn. En þetta, mér langar að spyrja þig, hvernig líður þið núna í líkamann? Getur eitthvað lýst fyrir okkur bara hvað þú finnur og hvernig þið líður? Það sem kom mér mest á óvart er hvað lömunin er þung. Mér held að það var létt. En það að vera lamaður er eins og að vera inn í steypuklumpi. Mér finnst alltaf merkilegt að heyra þetta. Já. Er þetta, þú veit, ég líður eins? Já. Þingistu bara og þingist? Já, bara maður getur ekki. Sko, það er svo sem farið kona manni. Og fyrir mannesku sem hefur hreyft sér mikið, þá er það svoleiðis. Eitt samt við söfnunina, hún gekk alveg gríðarlega vel. Já. Hún söfnuðust yfir 100 milljónir króna. Hverju skilaði þetta? Og þá ekki peningum heldur, hver eruð verkefnin í framhaldinu? Sko, helmingin sett við strax á bók. Mm. Svo byggum við til bílastæði. Ég hef byggt og bara endurbætt. Svo næsta hugmynd er að byggja gróðurskála fyrir fólk sem að nýtur endurhæfingar getur gróðursett. Nú, svo býðum við bara eftir að ríkið, þú veist, að byggja nýtt, þá kemur restin til viðbótar. Svo hafum við séð deildunum fyrir tækjum, sundlaugaliftu og alls konar tækjum. Þannig að söfnin hefur skilað því sem þú vonaðist eftir? Ekki húsinu. Nei. Þegar við þurfum 1 milljarð til að byggja húsinu. Við eigum 50 milljónir. Þegar ríkið segir... Við þurfum bara 950. Hvenær vonast til að þessi mál leysist? Já, minnst ég veit það ekki. Ég held að þetta var svo augljóst. En nú er það komið ljós að fólk er að fela einhverja milljarða í skattaskjólum. Veist það, ég er botting í þessu. Þetta hefur verið svo viðburðarík efi hjá þér og við erum náttúrulega bara búin að sjá svona brot úr öllu því sem að þú hefur gert með hérna. Hvernig er fyrir þig að summera þetta svona skömmum tíma? Gerðu þig grein fyrir því stundum hvað í rauninni þú er búin að takast á við margt? Sko, svona mannesku svo ég, þetta Heyrún Backman með því nafni, það mafnir eins og stofnun. Ég er bara ég. Svo á stundum til fólk sér mig eða man eftir mér einhverju, þá man eftir þessu stofnun. Skulum sjá
örstuð brot með stofnunni Eddu Herrún. Þetta er nýr afmælisöngur fyrir Íslandi. Eitt sinn skaut hinn ofur líki Hör með segum Sögunum lyftistúlkunum í yfirlýsingarnar. Lyftistúlkunum nýbraði sér saman í skotinu síður af að torki. En laustum sumar mál. Ég sé ennþá fyrir mér húðan yfir fossinum. Það er ekki að sjá, hann bara komið inn í klessitlið. Ég held að við séum bæði á sömuleg. Það er ekki mjög leik. Það er ekki fyrir að búa. Það er ekki. Það er nú fram þær. Lókast leiðin fram á við og hverfa Ég kannist allir fældum undan í mig sem Sjónar mig mun ég samt sem áður er Svo margar býr. Vist þér það ekki? Þetta er ekki leiðilegt. Nei, bara góðar minningar. Og það er eins og það er bara alltaf fylgd mér. Gott fólk, góðar minningar. Þetta er hún. Takk fyrir komuna. Takk hérna fyrir mig.